Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws. Los los nag ib hmos no tag kis no yuav mus xaj ib qho des thij no na, tuaj saib seb hauv no av puas tawv cas tsheb puas los laib na. Yuav ua tsev. Zoo no na. Yog saib cov des thij no yog yuav seb puas muaj lawm, cov no yog cov phem phem xwb, mus xaj ib co zoo coj los yuav koj thiaj li na. Cov no kub hnyiab dhau, cov no los los lawm. Lam ua xwb cov no. Tshuav kab kiag los dhau ntsoog tag li. Qhov no maiv qhaib nyoos os, cog tau muaj ob xyoos peb xyoos no xwb loj npaum no maiv qhaib nyoos na. Tab tom koj cov voos nais no yuav tag, koj tag no yuav thoom av tag rau thiaj yuav rov qab ntaus qhas ncoo na, ntaus qhas ncoo mas mam koj ntxiv no. Cov taus des thij no muaj lub no thiab cov nej koj koj yeej tib thwb xwb os. Tib thwb no xwb yom. Lawv cov uas lawv yuav yuav no yuav lub puag tom qhab qhaim xwb los? Yuav lub puag tim tshav nyuj sib nraus lawm sab tid na. Tiag, lub uas mus tshav nyuj sib nraus mas txog tod muaj txoj kev xam nyej, xij nyej yom, ces lem rov qab los zog tom lub nyob qaum kev yog. Tau mus saib tso mam li, yuav pab mas tsawg phav ntxiv thiaj txaus a? 10 phav los? 10 phav ntxiv yom. Nws thauj ib teg puas laib 10 phav los na? Thauj ob thiab los? Lawv tsheb me xwb mas, lawv tsheb me xwb mas ib thiab no. Es no thauj 5 phav los? 5 phav ces ob tsheb yim, 10 phav. Mam dhia mus saib seb yuav tau mus cooj ntej thiaj li tsis cooj ib tsam ces txog hnub twg tag. Txhob yuav cov hauv qab no lawm, yuav cov zoo nkauj saud no yuav koj saum, yuav cov zoo nkauj kom nws dub thiab tab sis mas kom nws zoo nkauj li cov no na. Txhob zoo li cov ntawd es tu pleb tas ib nrab no. Nws dub zog los kav liam tab sis tsuav nws txhob tawg ntawd. Txhob tu pleb li ntawd. Tu pleb ntawd ces ntshe ua ib zaug. Zoo nkauj, cov no cov lawv muab tso tseg lwam xwb. Peb mam dhia mus saib saib li cas. Cov neeg mus yuav na, cov neeg mus yuav ces lawv mus saib ces lawv yuav cov zoo nkauj tas lawm ces tshuav cov neeg zoo no ces lawv muab khaws Cov no mas nws cia nws ib qho lawm. Cov no mas lam xwb cov no. Cov zoo nkauj ntawd ces lawv khaws ces cov neeg nim no cov neeg yuav heev heev los. Yuav heev dhau heev lawm. Yus tsis mus saib, yus tsis mus xaiv ces ntshe lawv Muaj tod zoj muaj tsawg lub ne? Tib lub ntawd xwb los? Tab sis lub tod mas lub tod kuv tsis tau pom tab sis mas zoo nkaus li zaum ib peb kom Nplog thauj ib co niag los rau peb ua pem tsis tshua zoo los? Lub tod se nws tsis kheej, nws tsis zoo li no lawm. Nws kheej na, nws kheej zog lawm. Muaj tus ntug no na, nws cia li ua no. Ua ko ces xi mas poob poob yom. Ces koj thaum koj no ces koj kuam tus ntawd los mus kom tau cov xi mas no ces xi mas kuam tsis laib li ntawd na. Ces qhov no khoob loj loj, ces nws kheej lam xwb ces khoob loj loj qhov no. Nws tsis zoo li cov no, tus tus no koj kuam es xi mas tawm tom no koj kuam kiag no ces nws yeej tuav khov khov ntawd tus npoo ntawd yog. Cov niag ntawd ces zoo nkaus li kom lawv mus thauj pob zeb thiab thauj cov dees cij no ces yeej yog Suav thiab. Tab sis mas ua cas lub ntawd ces thauj los ces ua nws kheej lawm. Ces coj los peb koj pem ces koj tsis zoo, koj nyuaj zog yog. Cov xi mas ntawd nws poob tas ces ntawd ces ua kiag tib tug niag kwj rua hauv los. Ces nws tsis zoo li cov no es loj lawm ces lam no peb thiaj li lam. Twb zoo qhov yog koj hauv no xwb las yog koj cov fam hauv ces zoo nkauj thiab. Yog. Xyov pais thiab ces saib no xwb na. Mus seb laib tsoom cas mam li qhia nej paub na.